2015 жылдың сәуір айының 28-інде белгілі музыкант Батырхан Шүкенов дүниеден озды. Егер тірі болғанда мамыр айының 18-інде 55 жасқа толар еді. Осы орайда әншінің мерейтойлы кеші өтпек, ол келер айдың 24-іне жоспарлануда. Мұндай ақпаратты музыканттың ресми парақшасынан аңғарып қалдық. Батырхан Мырзаның директоры Олжас Байханов ұйымдастырып жатқан бұл концертте кімнің болары белгісіз. Айтпақшы, айтулы шараға қазірдің өзінде билеттер ойнатылуда. Егер Шүкенов Мырзаның осындай кешінен қапы қалмайын десеңіз, қатысаңыз. Ендеше, іске сәт.